Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri der ki, bela ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin kurtuluşu, gafillerin helak olması gibidir. Hiç kimse başına bela gelip ona sabretmeden ve hamd etmeden imanın tadını alamaz. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim bir gece hastalanır, hastalığına sabreder ve Mevla Teala'dan razı olursa, annesinden doğduğu gündeki gibi günahsız olur. Öyleyse hastalandığınız zaman iyileşmeyi istemeyiniz. Dahhak radıyallahu anh der ki, her kim 40 gece başına bir musibet gelmezse, o kişinin Allah Celle Celaluhu katında bir değeri yoktur. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh buyurur ki, Allah Celle Celaluhu bir kulunu hastalık ile imtihan ettiği zaman sol taraftaki meleğe kalemi kaldır, yani günah yazma. Sağ taraftaki meleğe o kulumun yaptığı amellerin en güzelini yapmış gibi yaz der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kul hastalandığı zaman Allah Celle Celaluhu ona 2 melek gönderir ve onlara gidin bakın bakalım kulum yanındakilere ne diyor der. Eğer o kul melekler geldiği zaman Allah'a hamd ediyor ve senalarda bulunuyorsa, melekler her şeyi en iyi bilen Allah'a o kulun halini bildirirler. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur: kulumun ruhunu alırsam onu cennete koymam benim üzerime hak olmuştur. Şayet şifa verirsem onun azalarını daha hayırlı azalarla, kanını daha hayırlı bir kanla değiştirmem, günahlarını da affetmem üzerime hak olmuştur. Beni İsrail'de günah işlemekten bir türlü vazgeçmeyen fasık bir adam vardı. Belde halkı ondan bıkıp günahlardan vazgeçirmekten de aciz olunca Allah'a yalvardılar. Yüce Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyetti: İsrailoğulları içinde fasık bir genç var. Onu bulunduğu beldeden çıkar ki onun fıskı yüzünden üzerlerine taş yağmasın. Musa Aleyhisselam o beldeye giderek genci oradan çıkardı. Genç bir köye sığındı. Yüce Allah genci bu köyden de çıkarmasını Musa Aleyhisselam'a vahyetti. Musa Aleyhisselam genci o köyden de çıkardı. Bunun üzerine genç ne insanların, ne hayvanların, ne kuşların, ne de bitkilerin bulunmadığı bir yere gitti. Genç burada hastalandı. Yanında da kendisine yardım edecek kimsesi yok. Toprağın üzerine uzanıp başını yere koydu ve şöyle dedi: eğer annem şimdi başucumda olsaydı bana acır, bu durumuma üzülür, ağlardı. Şayet çocuğum yanımda olsaydı bana yardım eder, işlerimi ona bırakırdı. Şayet abim yanımda olsaydı benden ayrılmaya ağlardı. Şayet çocuklarım şu anda burada olsaydı, ey Allah'ım, garip, zayıf, günahkar, fasık bir beldeden köye, oradan da bir çöle kovulmuş olan ve o çöldeyken dünyadan ayrılıp her şeyden ümidini kesmiş olan babamıza acı diyerek duada bulunurdu. Ey Allah'ım, beni annemden, çocuğumdan, evladımdan ayırdın ama rahmetinden ayırma. Sen onların ayrılığıyla yaktın ama günahlarımdan dolayı ateşte yakma. Gencin bu durumu üzerine
Allah Celle Celaluhu onun annesi ve hanımı suretinde birer huri, evlatlarının suretinde genç melekler ve babası kılığında bir melek gönderdi. Melekler onun başucunda oturup kendisi için ağladılar. Genç de, işte anam, hanımım ve çocuklarım benim yanıma gelmişler diyerek kalbi sevince boğuldu. Tertemiz, günahları affedilmiş olarak Allah'ın rahmetine kavuştu. Bunun üzerine Yüce Allah Musa Aleyhisselam'ı şöyle vahyetti: falan çöldeki falan yere git. Orada veli kullarımdan biri vefat etti. Ona karşı yapılması gereken vazifeleri de yap ve onu defnet. Musa Aleyhisselam ne zamanki emredildiği yere gitti, orada belde ve köyden çıkardığı genci ve etrafında hurileri gördü. Bunun üzerine, "Ya Rabbi, bu senin emrin ile belde ve köyden çıkardığım genç değil mi?" diye sordu. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu, "Ey Musa, ben onu vatanından, evladından, eşinden ayrılmanın üzüntüsünden dolayı acıdım ve ona merhamet eyledim ve onun son durumundaki garipliğine üzülüp ağlarlar diye annesi ve hanımı kılığında huri, babası kılığında melek gönderdim. Bir garip öldüğü zaman yer ve gök ehli ona acımalarından dolayı ağlarlar. Ben ki merhametliler merhametlisi olduğum halde ona rahmet etmemem mümkün müdür? Garip bir kimse vefat edeceği zaman Allah meleklere, "Ey meleklerim, bu adam gariptir, misafirdir, evladı, çoluğu, çocuğu, annesi, babası yoktur. Şayet ölecek olursa arkasında üzülüp ağlayacak kimsesi yoktur" der. Sonra Allah, meleklerin birini annesi, birini babası, biri çocuğu, birini de yakın akrabaları suretinde gönderir. Melekler vefat edecek adamın yanına varırlar. Adam gözlerini açınca yanında annesi, babası ve çocukları suretinde melekleri görür. Bunun üzerine garip ve mahzun kul ruhunu huzur içinde teslim eder. Cenaze kabre defin için giderken melekler cenazeyi takip ederler ve kabri başında kıyamete kadar bu kişi için dua ederler. Nitekim Yüce Allah buyuruyor ki, Allah kullarına karşı lütuf sahibidir. Şura suresi 19. ayet.